Ora kaminda sera riba bo i rabia ta nubla bo vishon, kòrda ku tin un man ta guia loke bo wowonan no por mira. Loke bo ta yama mala suerte, hopi bia ta miserikòrdia disfrasá. Dios, òf universo, no ta kita nada pa kastigá bo. E ta kita esaki pa protehá bo, i loke ta parse un kontratempu den bo plannan, por ta e orashon di mas grandi ku bo no tabata sa ku bo tabatin mester. E konosé henter e imágen, miéntras ku abo ta mira solamente un pida. Konfia asta si bo no ta komprondé dikon awe. Mañan lo bo ta gradesido pa e propósito, pasobra asta loke ta parse pèrdí ta perfektamente na su lugá. Tin bia bendishonnan no ta bin den forma di portanan habrí, pero portanan será ku ta hiba bo leu for di lugánan kaminda lo bo a sufri. Kada desviashon ku ta frustra bo awo por ta eksaktamente e kaminda ku lo hiba bo einan. Esei ta e propósito ku Dios òf universo a prepará pa abo. Asta ora abo ta kansá òf fadá, su timing nunka no ta faya. Pens'é.